Danki pa keda ku nos i nos ta kontinuá ku notisianan di Kòrsou. Despues ku eks parlamentario Melvin Mac Cijntje a hasi deklarashonnan na un radio emisora tokante Hospital CMC, eks minister Ben Whiteman tambe a reakshoná tokante mesun tópiko. Shandel Matrono, miembro di partido pen, ta puntra dikon tin tantu konsternashon pa enkuesta parlamentario riba konstrukshon di hospital. Korekto, ta asina ta ku señor un par di siman pasá nos a tuma òf un par di dia pasá nos a tuma nota ku señor Seintje, Max Seintje, a bini na un emisora anto el a deklará un par di kos ku a bai ku e sa ku a bai robes temporada ku e tabata den parlamento kaminda e ta splika ku a agrega pisonan extra na e hospital cu a pone cu e hospital a bira mas caro. Anto tambe el a bisa cu Usona tambe e tempo ey a duna nan informacion cu no tabata cuadra como miembro di parlamento nan a duna nan informacion cu no tabata cuadra. Anto tur eseynan e tin nan documenta cu na momento cu parlamento lo ke haci un encuesta e por facilita nan esaki. Pero grandi tabata nos sorpresa cu na momento cu nos por a mira cu Meneer Whiteman a bin dilanti, anto el a bin trese un par di informashon ku no tabata kuadra, kaminda e ta kulpa e minister Camelia Römer ku a sinta pa un periodo ku ta dor di su falta e e hospital a bira asina karu. Den mesun rosea mesun señor Whiteman ta bisa ku temporada ku e a kuminsá ku e hospital el a manda buska un grupo for di Bèlgika, ku a bini ku a traha un un rapòrt e tempu ei, e temporada ei ya e hospital a tin een derde deel kla. El a traha un rapòrt ku a mira e rapòrt mes ta splika ku e hospital aki lo bai kosta mas di shen miyon florin èkstra. Awor mi no por komprendé ta kon bini e ta e ta trese dilanti ku E parti di gastu extra a bay cay seca Camelia Römer, siendo cu for di ora cu e tabata minister ya caba ta tin un rapport ta bisa cu ta tin gastunan mara extra cu a bini riba hospital. Segun matrona, Whiteman ta manipula cu informacion y a yega ora pa e para responsabel. Sí, korekto. Nos ta di opinion ku ta manipulá ku informashon, anto banda di esei nos por bisa ku na momento ku pen a drenta gobièrnu kuater aña pasá, promé kos ku a sosodé ta nos a wak e stand van zaken di hospital kaminda ku e minister mes a manda pidi pa un un enkuesta parlamentario pa trese klaridat kiko ta e kosnan ku a bai robes den e hospital ku pa ku e konstrukshon ku a tuma lugá. Direktor di Carmabi, Paul Stokkermans, a duna di konosé awe ku no tin motibu pa niun piskadó ta preokupá. Carmabi no ta prohibí niun hende di piska. Sí, ma tende mes un notisia, bèrdat, ku piskadónan ta preokupá, pero no tin rason pa nan ta preokupá, pasobra Carmabi no ta prohibí piska, ni na Zuidkust ni den e marinepark mes. Esei simplemente no ta bèrdat. Nos bèrdat nos a sera un, nos a firma un beheerovereenkomst ku gobièrnu pa e marinepark. I e marinepark e ta kuminsá na Caracasbaai, na Leihoek, i e ta bai te ku Punt Kanon, so punto final mas oost na Kòrsou, un tiki om de bocht, i i shen shen meter den laman. I esei bèrdat ta un parke marino, submarino, onderwaterpark, i aya nos ta bai wak si ta sosodé kosnan ilegal. Si tin kosnan ilegal nos ta laga kustwacht sa i nos ta bai instalá bui, pasobra e bui tin un funshon hopi importante. Ora e buinan te, no ta nodi mas pa puta e anker riba ref, pasobra esei ta malu, pasobra ta destruí e ref. I e botonan di duikschool of di plezierboten of di piskadónan por mara na e buinan. Asina nos ta evitá destruí e ref. Pero pero nos no ta bai prohibí piská, no. Stokkermans ta duna un splikashon mas amplio di e Marine Park. Mi tin ku bai bèk un par di aña pasá, ora E tweede megapier a wordo construi. Tabata sa van tevoren, tabata sa cu nan mester destrui coral cu ta riba e lugar unda e megapier mester bin. Y pasobra Corsou tambe ta parti di spoorprotocol, Segun e spoorprotocol, Kòrsou tin ku tin ku kompenseer, nan tin ku duna algu bèk. I kiko Kòrsou ta duna bèk? Nan a disi, gobièrnu a disidí pa establesé e Marinepark. So e ta un kompensatie pa e pèrdida di koralnan na e lugá di Tweede Megapier i e doño di Tweede Megapier ta Curaçao Ports Authority, CPA. Nan ta bai paga e gastunan di e Marinepark pa sinku aña. Pa finalisá, Stokkermans ta konfirmá ku Carmabi no tin kontakto ku niun piskadó. Eigenlijk no, mi sa ku gobièrnu sí tin un un kontakto ku piskadónan, ta pa motibu di e no fishing zones, eigenlijk e palabra mihó ta fish reproduction zones. Gobièrnu ta bezig pa identifiká áreanan den laman ku nan ke protehá pa laga e piská brui ayá, pasobra nos ta haña mas piská i e piskadónan por kue mas piská tambe i e poblashon di Kòrsou por kome mas piská. Ya. I mi sa ku gobièrnu si tabatin palabrashonnan ku piskadónan pa identifiká e áreanan ku ta mas mihó pa pa wòrdu destiná pa área protehá pa motibu di e área akinan e e piská ta brui i nan nan ta pone nan webunan i ayá bo ta haña hopi hopi piská nobo. Nos ta ketu bai den siman di prevenshon di kandela. Mas ku klaro, Brandweer Kòrsou ta informá i duna tepnan balioso. Un punto hopi importante ku mayoria bia nos no ta para ketu na dje, ta e importansia di tin un brandblusser òf mihó bisá paga kandela den kas. Mayoria di nos kasnan no tin esaki. Ditmar Oliana, hefe di departamento di prevenshon Brandweer Kòrsou, ta amplia. Bon, segun e sifranan ku nos a hasi, bo ta mira ku un 81% di nos kasnan no tin un brand òf e nos ta yama e aparato pa paga kandela òf e brandblusser. Anto un 83% di nos kasnan no tin un detektor di huma, e rookmelder. Un aparato pa paga kandela tambe ta hopi importante pa bo tin den kas. Si dado kaso algu sosodé, abo mes por kuminsá hasi algu. Semper bai nos ta konsehá si pa alarmá brandweer promé pa nos kuminsá bini. Anto dado kaso si bo tin un brandblusser den kas, e ta un kandela chikitu, bo mes por purba paga esaki. Anto laga nos bini numa yega e nan por nada nos ta yuda kontrolá wak si bèrdat no tin yun risiko mas òf Ora nos bini por ta na momento si bo mes a bay purba haci algo anto esaki no a lukt ya caba nos ta na camino anto ora nos yega nos ta bay take care di esaki tambe. Nos ta den vakansi y pisina Benny Leito ta habri pa nos muchanan, hobennan y tambe adultonan gosa y relaha. Virgilio Winklaar, director di Fundacion Desaroyo Deportivo Kòrsou, ta trece mas detaye. Pesina beni leito awor aki manera bo sa nos ta den temporada di vakansia muchanan ta liber y nos tin oportunidad di crea pa nos muchanan por foral e hobennan aki por recrea den oranan di meinta manera bo por mira mi tras awor aki nos tin diferente organisacion cu ta bini cerca nos pero den oranan di atardi den e siman aki djarason y djabierne shetor pa nuebor y djadomingo Dos or pa sinku or, pisina Benelito ta habrí pa e muchanan por bin. Mama, tata, laga bo muchanan bin, bo por bin huntu ku nan pa nan rekreá. Nos tin glijbaan kaminda nan por glij, nos tin weganan di basket den awa, tin sufisiente lifeguard, baywatch, badmeesters pa wak bo yu. Pues si bo no por ta huntu kuné, bo por tres'é tambe i despues bin busk'é pa un bedrag hopi abou, 2.50 pa mucha te 14 aña i 3.50 pa di 14 aña pa riba. Bo por drenta paga bo entrada. Nos tin kiosk, tin pizza, hotdog, hamburger, pues un kreashon kaminda nos muchanan den temporada di vakansi tambe por bin dibertí, rekreá, pa asina nan tin algu di hasi. Sí, bon, laga mi menshoná ku Pisina Benleito ta hopi okupá den oranan di meinta normal. Nos tin lèsnan di natashon for di mitar di ocho te 12 or tur dia, di djaluna pa djabièrnè, i mèrdia kuminsando for di 2 or nos tin diferente organisashonnan ku ta train i tambe kompetensianan na e pisina aki. Pues un pisina hopi usa, hopi okupá. Nos ta kontento ku esaki i nos ta den un desaroyo unda nos ta ban aktivá e pisina aki mas tantu ku loke ta wifi. Nos a hasi algun kambio kaba, kreando lugánan ku nos hóbennan por sinta, traha nan lèsnan si nan ke, pero tambe ku kiosko den oranan di meinta. Ku bo por kumpra bo pastechi, bo kòfi, bo te i den oranan di mèrdia ku kumindanan un tiki mas denso, ku asina nos por tin oranan ku bo por bini no solamente pa natashon, pero pa sinta tambe, disfrutá i dibertí i hasi lo máksimo uso di loke ta e pisina aki. Pa loke ta trata fiestanan òf aktividatnan privá, tambe e pisina ta disponibel, Winklaar ta sigui bisa. Nos ta reservá spesialmente e dia di Djasabra pa personanan ku tin ku ke selebrá nan kumpleaños òf di nan yu, di un familiar, bo ke sorprendé, bo ke dun'é sorpresa. Pues esei tambe nos ta hasi na Pisina Bendeleitu, foral riba e fecha di djasabra, kaminda bo por kumpra un pakete ku ta inkluí diferente kombo na bo desishon, na bo eskoho ku bo ta hañ'é den e pakete aki. Lógikamente si bo por bin ku bo bolo ku kosnan adishonal i asina selebrá e E okashon spesial aki na pisina Benny Leito. Si bo mester i ke hasi uso di e pisina depende e ekstenshon, nos ta proveé tambe badmeesters i òf baywatch depende kiko bo skohe pa bo hasi.